of Jesus Christ, right now we speak oneness in their vision. Ndi khou tou takalela uri vhathu vha ḓo vha tou na u tou ḓiphina zwone nṋe nda expecta zwone uri ro ḓiphina ḓuvha ḽa. Yeah.